Лэзёзы-а нылпиосты удмурт нимъёсын ниманы? Та юанэн вазиським Кун Думаысь депутатлы. Алексей Загребин пусйиз, удмурт нимъёсъя чурытатонъёс уз луэ. Анай-атайёслы юрттэт вылысь нимысьтыз бичет но вань. Депутат та вакытын Москваын ужа, ми соин герӟаським интернет пыр. При необходимости данные имена при желании родителей могут появиться вновь в употреблении. И органы ЗАГС, работающие на территории Удмуртской Республики, могут использовать словарь Михаила Гавриловича Атаманова как своего рода методическое пособие. Удмурт нимбугор бичетлэн авторез Михаил Атаманов но удмурт нимъёс тыронлы дурбасьтэ. Православие паськыт вӧлмемен удмуртъёс пӧлын ӵемысь христиан нимъёс сётъяны ӧдъязы. Но со вакыт ик адямилэн аслаз кыкетӥ нимез но ӧз ышылы. Кулэ ке, луиз, весь список лэсьтыны луэ, шуко, аслам книга ик вань тани. Удмурт нимбугор. Отӥсько, кыӵе утчамед потэ, утча, кудӥз кельше, соиз ик быръе. Мед луоз со яке ӟуч кылысь вуэмез-а, тюрк кылъёсысь-а со, иран кылысь-а со вуэмын, и чын-чын удмурт кылысь-а вуэмын. Котькудӥзлэн анайлэн, атайлэн правоез вань солы. Пиналлы удмурт ним сётыны луонлык вань, но шугъяськонъёстэк но уг луы. Кылсярысь, уӵы ниманы малпады ке нылдэс, вордскем сярысь свидетельствоын но, паспортын но, вань мукет ужкагазъёсын гожтэмын луоз «учы». Документэз али ваньзэ поттӥськом машинописной, шуом. Киын ум гожъяське ни одӥг но актъёсыз. Клавиатураын тӥ «учы» шукоды ке ним, «ч» буква ӧвӧл, и ми сое ум быгатэ компьютер пыртӥ поттыны. Но законэн, конечно, верамын, что можно и рукописной вариант но лэсьтыны, компьютерной вариант лэсьтыны. ЗАГСын ужасьёс соос понна тодмотэм удмурт ним пумитазы ке, ужазы мед кутозы Михаил Атамановлэсь удмурт нимбугорзэ, пусйиз Алексей Загребин. Нош дэмлам ним отын ӧз пумиськы ке, пуштросэзъя рос-прос валэктон сётоно луоз. Александр Бикузин, Александр Широбоков, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.